Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Oli nanga gas sa de a nyun moro prenspari wrokosani fu pusu a ekonomia nanga a presi di Sranan e teki a grontapu kon na fesi. Dati meki Granlanti sa kraka a bisnis disi nanga ala den tati-tati di de na a bisnis disi fu a Sranan ekonomia ede. Disi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki munde di psa de di a e opo na Suriname Energy, Oil and Gas Summit 2023. Den tiriman fu Wi Opo Lani Bisnis Kompanyi, SLM, taki den satisfaksi fu tru nanga a di fosi frei di a A43 frei nanga sma na ini di pai fu frei. Bigi basi CEO fu SLM, Masra Gonesh, taki a bigin fu a pisi-tori disi na wan prenspari momenti gi SLM. Na wan pasi di e waka fu meki SLM kisi ensrefi baka. Disi bun gi heri Sranan, èn a momenti doro, Masra Gonesh e taki, tak' un kan frei nanga wi eigi fraga a loktu a dyen. General-Major Xavier Buzon tapu a pisi wroko di a du dya na Sranan. Ini den ten di psa a ben de a moro hei ofisiri fu a legre fu Fransei dya na ini Sranan. Ministri Matura fu Surdati Afersi anga lenti gi en fu sori en warderi gi a pisi wroko san a masra disi du. A gi en a medari spesrutu dinsti ini a rang fu commandeur. Misi Matura sori a tapu a bun wroko makandra di a man disi ben abi nanga Sranan, èn a taki a general-major disi na wan tru mati fu a legre fu Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.